Allai'r ymlafod fy nghyd, ond yna cwrdes i ennill. Roes y gorau i'r brwydro i gyd, ond i just eisiau bod a ennill. Ond nes i gan gymeriad, peidiwch â sôn, yn meddwl ei bod hi'n anfyddlon. Esiwch mewn hyb, ond i braidd yn tyfan i hi. Ferch mor lwcus allan gweithio chi faint, ie fi sy'n rhaid i Geraint. Y bywyd yn gred, ie roedd i'r fraint, ca cerdded law yn ddaw da Geraint. Ond dechrau sy'n bore roedd i codi pac, gan dweud bod ni dau yn mynd am wak. Fi yn y ffrynt, a fi yn y bac, roedd e mor grac. Ar lwybr per y glisle ac un drech, a dyn drwg 1, 2, 3, 4, 5, 6. Di blin o'r llwy, roedd ei braidd yn hwyr, ond rhaid cwpio gyda boi arall a ni fyr. Geraint! Enid! Geraint! Enid! Yna marchog arall i ddelio dy fo, eisiau prodi Enid ac yn ei brifo, a Geraint yn deffro, ffeindio'r mojo, ffeindio'r mojo. Welwch chi ddim dau yn y byd i gyd, fel Geraint ac Enid. Diffyg cyfathrebu oedd y broblem o hyd. I Geraint